Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ, tedwilt srid-agi diɣenni seg Tizi Uzzu, anda s lferḥ d ameqqran a wen-id-awiɣ yiwet n tḥawact, xas d tamecṭuḥt, isallen n wass-akini, n wass n lǧemɛa, 12 novembre, neɣ november, 2021. Attan d 9, akken nwulef ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, nuɣal-d ɣur-wen akken ad d-nawi isallen ineggura i d-yeffɣen, ama d ayen i ɣ-ɛnan nekkni dagini di Tizi Uzzu, ama di tmurt n Lezzayer, ama di tmura nniḍen. L'essentiel, l'information liée ar wayen i ɣ-yeɛnan. D lmezwir, imahat ad d-nawi ɣef wayen, ɣef yiwet n temlilit ara d-yilin azekka dagi deg unnar umenzu n novembre n Tizi Uzzu, ɣef lewhi n lweḥda, anda ad d-yili yiwet n temlilit gar la JSK akked CRBTO, iwumi qqaren zik la STO, u d tajmilt i umyurar aqdim yettwassnen, akka i tettwalim dakini, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Muḥend Crif Ḥanaci. Azekka ihi, akka tettwalim, ɣef lewhi n lweḥda, uzal, à 13 heures, deg unnar umenzu n novembre, ad s-tuɣal tejmilt ilmend useggas ayakini ideg i ɣ-yeǧǧa, bien sûr, Muḥend Crif Ḥanaci, akken teẓram, d yiwen umyurar ifazen di la JSK, iɛedda d amyurar, en même temps, akken teẓram, diɣenni, iɛedda d imḍebber n la JSK, yeqqim azal n 24 iseggasen, d netta i d, amek i s-qqaren, d netta i d le président n la JSK, yewweḍ leɛfu Rebbi, donc akka wen-id-nniɣ ilindi, aseggas ayakini tura, d tagnit anda ad t-id-smektin. Ur neẓri ara timlilit akini kan ma yella ad tili, ma d-ḥeḍren yimferǧen neɣ ala, ur tt-id-nnan ara i le communiqué d-iffɣen sɣur la JSK, ur d-nnan ara ma yella à huis clos neɣ xaṭi. Sya ar azekka, ncallah, ad d-iffeɣ, ad kecmen yimferǧen akken ad d-walin timlilit akini tamezwarut d tajmilt i Muḥend Crif Ḥanaci. Tis snat, c'est un test i wid akkit ara iqedcen i temsalt n tuɣalin le public ɣer les stades. Donc, c'est un test diɣenni, u diɣenni, c'est l'occasion i les supporters ad walin tarbaɛt-nsen, ad ḥeḍren timlilit. U diɣenni ad testin l'organisation générale akkit n wayakini. Ur neẓri ara, ar tura ur d-wwin ara awal ɣef wayakini. Nwala kan le texte i d-iffɣen di la JSK yeqqar-d belli ilmend n tejmilt ara xedmen i Muḥend Crif Ḥanaci, donc ad d-tili azekka temlilit akini ɣef lweḥda deg unnar umenzu n novembre gar la JSK akked CRBTO neɣ l'ex ASTO, axaṭer uya i terbaɛt akini la CRBTO, ex ASTO, zik akka i s-qqaren, donc yurar deg-s, uya i tinna, yurar Muḥend Crif Ḥanaci. Donc, c'est un double hommage, en quelque sorte, snat trebbuyaɛ ara s-yerren tajmilt. U diɣenni azekka ad d-tili temlilit nniḍen, tarbaɛt nniḍen, snat trebbuyaɛ i tesɛa la JSK, akka teẓram, tarbaɛt nniḍen ad turar nettat akked terbaɛt n Bni Dwala, l'US Bni Dwala, en match amical. Voilà d acu i d-yeffɣen, asali amezwaru, donc ad insistiɣ kan, ad t-id-iniɣ belli ad d-tili temlilit en hommage, un match gala à la mémoire de Ḥanaci, gar la JSK akked CRBTO, azekka ɣef 1 deg unnar umenzu n novembre. Nniɣ-awen ad ɛiwdeɣ kan, ur d-wekkden ara ma yella c'est à huis clos neɣ ad yili, ad izmiren ad kecmen yimferǧen. Nekni azekka ad nesteqsi ɣef temsalt-akini, imahat ad d-rren, imahat ad d-xedmen une précision di la JSK. Tlaq la précision akini pour éviter akka, imahat ad bɣun wid ibeɛden ad d-ruḥen, ad d-ḥeḍren. Donc, c'est un hommage, un hommage, ilaq le public, honnêtement, ma yella un hommage i Muḥend Crif Ḥanaci ur iḥedder ara le public, am akken ixuṣṣ kra, ad t-id-iniɣ wakini, à titre personnel, llan wid ara d-iruḥen, iḥemmlen la JSK akked Muḥend Crif Ḥanaci, llan wid ara d-iruḥen mebɛid bac ad ḥeḍren imahat timlilit akini. Donc, la précision akini, neḍmeɛ ad d-teffeɣ sɣur terbaɛt n la JSK di la page officielle provisoire-ines, axaṭer la page officielle waqila yella wi tt-yewwin, yugi ad tt-id-yerr. Donc, voilà, d wakini kan i nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini. Ad d-iniɣ kan sin wawalen ɣef Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ilul ass n 15 furar 1950, di taddart iwumi qqaren Iɣil Tazart n lɛerc neɣ la commune n Larebɛa n At Yiraten. Iɛedda yeqdec, yekcem football, la carrière n football-ines, yebda-tt di 69 alamma d aseggas 1983 i yeḥbes urar akk d la JSK. Donc, yewwi aṭas les championnats, yewwi six championnats, une coupe, une coupe d'Afrique des champions, une super coupe, wagi en tant que joueur, hein. Asmi yeqqel président deg useggas 1993 armi d 2017, rebɛa les championnats, umbeɛd sin ɣer-s yewwi snat teqbucin, tmurt n Lezzayer wikini, akked rebɛa teqbucin n Tefriqt. Voilà le parcours, un riche parcours, imahat ulac wi t-yesɛan di tmurt n Lezzayer. Umbeɛd yeḍra-d kra iɣeblan yeɛnan la gestion di lɛehd-is, d ayen i t-yeǧǧan yejbed iman-is, yettaxer, umbeɛd am iɛedda lḥal i d-tban lqima-ines i waṭas n yemdanen, llan wid i t-yettkritikin, ndemmen ɣef wayakini. Voilà, ad d-nini kan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nettkemmil. Tura ad nuɣal ɣer terbaɛt n la JSK, attan tettkemmil agi-ines deg unnar umenzu n novembre, tteffɣent-d kra n ttṣawar, akka wen-nniɣ, di la page semi-officielle, officielle, provisoire, anda ttkemmilen, ttheggin i temliliyin i d-itteddun, ladɣa timlilit ara d-yilin, finalement, ffɣent-d les dates n wass wis 4 tilɣuɣa, ass-akkin n la Ligue de football professionnel, twekked-d belli la JSK ad turar ass n lǧemɛa 19 novembre, nettat akked Larebɛa, terbaɛt n Larebɛa, umi qqaren RC Arba, ɣef 5 n tmeddit. Donc, ilaq ad teẓrem, ladɣa imsefɣiyen, les supporters, ay yebɣun ad d-ruḥen mebɛid, xaṭer i tikkelt tamezwarut ad yuɣal le public, ḥaca ma yeqqel azekka, ilmend lmatch gala-yakini, d tajmilt i Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Donc, ad yuɣal le public di temlilit i d-itteddun gar la JSK akked Larebɛa. Timliliyin nniḍen, la quatrième journée, donc ass n lǧemɛa ad d-ilint tlata temliliyin, ass n lǧemɛa 19 novembre, ad nemsefham. Donc, la JSK RCA, MC Oran, l'Entente de Sétif, Celɣum Lɛib, akk la JS Ṣawra. Tikini merra ad d-ilint ɣef 5 n tmeddit. Ma d ass n ssebt 20 novembre, ad d-ili Lwidad n Tlemsan akked CSC ɣef 3 n tmeddit, CRB akked l'Olympique n Médéa ɣef saɛtin u nus, Cclef akked Nnahd ɣef 3 n tmeddit, Magra akked le PAC ad d-ili ɣef saɛtin u nus, l'USMA akked Biskra ɣef 6 n tmeddit, Relizane akked Lmuludya n Lezzayer ad d-ili ɣef 3 n tmeddit. Tikini merra ass n ssebt. Donc voilà la journée i d-itteddun, ara d-yilin i sin wussan, ass n lǧemɛa 19 novembre akked ass n ssebt 20 novembre. Nettkemmil. Dima deg wayen yeɛnan la JSK, llan wid imahat ur walan ara akk d acu iḍerrun di la planète de l'internet, la planète du web. Ussan akini, iḍelli llant-d snat tedwilin di internet, ma nezmer ad sent-nsemmi akkagi. Tamezwarut d tadwilt icebḥen, yeɛni lḥaqiqa, i txeddem yiwet la chaîne web imi qqaren JSK News TV, i yettanimi uneɣmas Murad Atmimou. Ilmend tedwilt akini, iɛreḍ-d sin yimḍebbren. Yiwen d Kamal Marek, iɛedda manager di la JSK, akked Muḥend Ṭaher Caɛlal, netta atan akka tura d anemhal amatu, neɣ d le directeur général n la JSK, yebdan lxedma-ines melmi kan di ṭuber akini iɛeddan. Kamal Marek yella manager, ur neẓra ma yettaxer neɣ ur yettaxer ara, netta yenna-yak mazal sɛiɣ un contrat de 2 ans, acḥal ayagi iɣab, iɣab ussan akini, yenna-yak meɛdureɣ, yefka-d l'explication, donc wwin-d awal ɣef aṭas n leḥwayeǧ, tzemrem ad terzum ɣer la chaîne web akini, ad twalim, ad teslem akkit d acu i d-nnan. Nenna-yas imahat ad d-nawi une synthèse mbeɛd, ad wen-tt-id-nawi kan akka s teqbaylit, une synthèse kan akka mebla ma yewwi-yawen-id les images ar zdat. La sortie nniḍen yella-d diɣenni di yiwet la page Facebook, en direct sur page Facebook, anda aselway aqdim n la JSK, Mass Crif Mellal, yewwi-d awal ula d netta ɣef wayen yeɛnan la gestion-ines, lḥala-ines akka tura, uk diɣenni ar zdat, d acu yettrajin, netta yenna-d ɛla ḥsab-is, ad d-yuɣal ɣef uqerruy n la JSK ar zdat, imi ara ṣfunt tlufa, ɛla ḥsab-is, akken t-id-yenna netta di le direct akini, anda d-yewwet di la direction actuelle n la JSK, yewwet-d deg-sen, yenna aṭas n leḥwayeǧ i t-id-yewwet i yeɛnan la gestion-nsen. Donc, tzemrem ad tqelbem, ad d-tafem la page akini, il y a beaucoup de partage de wayagi i d-yenna Aslem, d acu i d-yenna, les arguments ines. Voilà, nettkemmil. Takini d tteswira neɣ d la photo i yessefraḥen i d-yeffɣen ass-akini, bien sûr, mbeɛd imi terbeḥ terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer dinna di Lqahira, au Cairo International Stadium du Caire, terbeḥ terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer tin n Djibouti s rebɛa yiswiyen ɣer ulac, ilmend n wass wis xemsa, le groupe A des éliminatoires, la Coupe du Monde FIFA Qatar 2022. Donc, tkemmel terbaɛt n Ǧamal Belmadi, i irebḥen timlilit-ines tis 32, ur texsir ara deg mi tebda la série-akini, mazal-itt trebbeḥ. Wi d-iwwin iswiyen d Bellayli di dqiqa tis 29, Ben Raḥma di dqiqa tis 40, Feɣuli di dqiqa tis 42, akked Slimani deg uḥric wis sin di dqiqa tis 87. Ad s-nini félicitations i leqdic-akini i txedmem, imi i trebḥem. Ad s-nini félicitations diɣenni i Ǧamal Belmadi i tettwalim akka dakini di temsrifegt yettẓalla, xaṭer tzemreḍ ad tettẓalleḍ di tmesrifegt. Ad s-nini tanemmirt-ik, wa k-issiweḍ Rebbi ɣer lmerɣub-ik. Voilà d acu ara s-nmenni i Ǧamal Belmadi, i yessefraḥen agdud azzayri merra, iferreḥ imi walan terbaɛt tura n tmurt n Lezzayer trebbeḥ, ttagaden-tt anda nniḍen, anda truḥ ad turar, ttagaden-tt grâce à Belmadi ixedmen une très bonne équipe, les meilleurs joueurs yewwi-ten-id akkit sya u sya, d ayen yessawḍen. Dommage kan, nekkni dakini, le niveau ur yuli ara mliḥ, donc d imyuraren yetturaren le haut niveau dinna, di l'Europe, di la Turquie, un peu partout, donc d widak i d-yettekkin i terbaɛt taɣelnawt akini, xaṭer le niveau dakini di tmurt n Lezzayer ur yeǧhid ara. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-id-iniɣ ass-akini, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Bɣiɣ ad awen-id-ḥawceɣ akka l'essentiel de l'information n wass-akini, les news du jour, ur tettut ara azekka ɣef lweḥda ad d-tili yiwet n temlilit uṭreḥḥem ɣef ṛṛuḥ n Muḥend Crif Ḥanaci i ɣ-yeǧǧan aseggas-ayakini tura. Nniɣ-awen d yiwen wergaz am mi iruḥ am netta am wiyiḍ, irgazen lɛali, lefḥul en général, ama iruḥ i d-tbin lqima-ines, malheureusement i d-tbin lqima-ines n ṣṣeḥ, xaṭer lqima yesɛa-tt, yesɛa-tt i ddunit, i ddunit déjà seɛɛun irgazen n ṣṣeḥ, seɛɛun lqima-nsen di ddunit. Mais tettbin-d akken ilaq, ladɣa imi ara ruḥen, d ayen yeḍran d Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. D aya kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.